Da'juov genx nzangc-aaux gapv nzangc-qiex, mv maaih fangx fai Janx-Taiv waac heuc เสียงสามัญ. Mv, mx, mh, mx, mc, aqc. Aqc norm nzangc-aaux ninh ganh hnangv, maiv haih gapv nzangc-qiex. Aa, aav, aax, aah, aax, aac. Au, auv, aux, auh, aux, aaux. E, ei, eix, eh, eix, eix. I, ii, ix, ih, ix, ix. O, ov, ox, oh, ox, ox. U, uv, ux, uh, ux, ux. Ua, uov, uox, uoh, uox, uox. Nzangc-aaux corc maaih camv nyei mv baac hietv mv nzengc naaiv. Yie aengx gorngv taux ga'ndiev jiex wuov norm nzangc-aaux. Ua, uov, uox, uoh, uox, uox. Ga'ndiev jiex norm nzangc-aaux hietv jienv biangh siqv nyei wuov, longc fiev dieh fingx mienh nyei waac hnangv. Oix zuqc jangx jienv gorngv aqc norm nzangc-aaux ninh ganh hnangv, mv haih gapv nzangc-qiex. Oix zuqc jangx jienv gorngv mv caux mx, mv deix i norm nzangc, yiem Iu-Mienh waac longc zoux nzangc-qiex hnangv.